Awˬ lawn peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ yanˇ htaꞈ teˇ yanˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw aˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu, g'a kaˇ peuˬ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ lawn lonˉ teh leh ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, bon lawˬ ve hk'aw tawˍ daꞈ loˬ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ teˇ geh teh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ peˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ htaꞈ chaw AD 61 hk'awꞈ htaˇ, Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ Roˉmaꞈ htuꞈ hk'aw lo chehˇ htaˇ, g'a bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ peˆ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh liꞈ chi ve htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ leh, nyiˉ tiˍ baˉ tiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ pawehˇ ceh tiˉ Hpiˇliˇpiˆ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, shu nyiˉ tiˍ baˉ tiˍ ve, shu hpeh dawˆ ve leh a shaꞈ awˬ pon yuˇ uiˍ, a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ liꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve liꞈ teˇ peˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve tuꞈ ve hkanˍ ve beˬ ve lawˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le teꞈ chiˉ maˇ teꞈ sheˍ htaˇ, te cawˇ jaˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn lehˬ, liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hk'a g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve laꞈ caˇ lonˉ lehˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, bon lawˬ ve ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ ve lawˬ. Bon lawˬ ve bawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon maˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw leh neˇ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui hk'a sha sha paˇ k'ai chehˇ ve, sho k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ puiˉ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o hk'e leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, cawˇ ve daꞈ ve biˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a leh, G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ e leh bon lawˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw biˇ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ paˇ leh, ngaˬ hui ve bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ htaꞈ teˇ caˇ te leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ bon hkawˇ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw biˇ maˍ sheh maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Nyi ma awˬ g'aˇ g'a uiˍ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ te taˍ leh le, nyi ma awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh yonˍ taˍ leh, ngaˬ hui liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ lo cuˇ ve leh ngaˬ hui bon htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon maˇ g'a lawˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a cuˇ tuˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui bon lawˬ bon hkawˇ tuˬ htawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e biˇ laˇ daꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yonˍ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ daꞈ ve, yawˇ leh tawˇ daꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha htawˇ kaꞈ a loˍ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ le, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui caˇ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo ngaˬ hui caˉ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ ve relationship le, ဆက်ဆံရေး caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ cawˇ le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve relationship teˇ maˬ cawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 15 ka naˆ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ-oˬ, nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ cawˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw, leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve, chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, teˇ nyi le le G'uiˬsha leh awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ daꞈ leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ bon hkawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na ve bon lawˬ bon hkawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ-e ve nyi ma shiˍ htaꞈ a diˇ kaˆ leh awˬ hkuiˉ peuˍ teh leh G'uiˬsha nyi ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yuˬ kuiˬ a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Chaw yaˇ kaꞈ 100 yaꞈ hk'aˬ nawˉ chaw yaˇ hpehꞈ ve, 100 yaꞈ hk'aˬ nawˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, bon maˇ lawˬ loꞈ-e hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ maˇ te lawˬ. Kanˉ teˇ ceuˬ te yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le, bon g'uˇ suhˍ lawˬ ve le, G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ-e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ bon hkawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ toˇ ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le, awˬ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e taw taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi ve hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ lawn lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le k'o k'o, chiˇ mvuh ve bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ-e leh, teˇ yanˇ tawˍ teˇ yanˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ htaˇ awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ ve 32 ka naˆ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve le? Le k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ cehˬ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ pon haˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ pon teˇ ceuˬ le le lehˬ sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 4 ka naˆ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a chiˇ mvuh tuˬ le? G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ geh lo cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ hui ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ leh bon lawˬ bon hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ meh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ te cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ g'a dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo gu pa ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui bon lawˬ bon hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve le le. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ caˇ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui bon lawˬ bon hkawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 59 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaꞈ chiˆ jaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo jiˆ loꞈ e leh, G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ maˇ kuiˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ awˬ chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ chaw tawˍ taˍ laˇ ve lawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha leh ngaˬ hui caˇ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ e leh G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ, a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha geh awˬ hk'aw lo peuˬ lawˬ hpehˇ tuˬ ve chaw a yeˇ uiˍ jaˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o hk'a leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ leh awˬ tehˬ awˬ na le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh le, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ la leh, ngaˬ hui te taˉ peuˬ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ, a shu ve venˇbaˆ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpeuꞈ tawˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh le, G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˇ leh le, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ yaꞈ teˇ meuˍ te jaw taˍ ve venˇbaˆ chi ve htaꞈ maˇ k'awꞈ te-oˬ k'oˆ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ, naoˬ daꞈ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma chi teˇ maˬ hk'a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ e leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. A shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ nyi mawˬ mawˬ e te leh le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ e leh bon lawˬ bon hkawˇ ve bon lawˬ hkawˇ lehˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve, a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ teˇ hpaˍ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh bon lawˬ bon hkawˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh hteˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh bon lawˬ bon hkawˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ taˍ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh bon lawˬ bon hkawˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ shiˍ leh g'a te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ e ceh, G'uiˬsha geh ngaˬ hui hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˇ daꞈ g'a ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ bon hkawˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a ma g'a mawˬ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ jawˬ k'ai chehˇ laˇ, leuˇ chehˇ law laˇ, k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ k'o hk'a leh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ pawˆ le, hk'aˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve le. K'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yanˇ le le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh awˬ bon g'a uiˍ cawˇ ve le le. Ngaˬ hui taˍ paw la ve le, awˬ e oˇ peꞈ hk'aw te leh taˍ paw la ve yaꞈ nyi awˬ co e hk'a gaˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ bon, teˇ nyi le loˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, shaˉ g'awˬ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, daꞈ ve awˬ pa awˬ e piˇ laˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ceh tiˉ la maˇ heˆ k'o maˇ heˆ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ nyi le le nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ shuˍ daꞈ ve loˍ chehˇ ve awˬ bon chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chaw teˇ nyi le le ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh g'aw nyi chiˇ mvuh tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon leuˇ chehˇ ve lawˬ. Maˇ leuˇ k'ai leh k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh g'aw nyi chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma ve g'a te cawˇ le. Luˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ bon lawˬ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ le ceˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ yuˇ g'a mawˬ ve, yuˇ g'a ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lo shiˍ k'ai piˇ cawˇ kaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ laˇ, awˬ bon maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ g'a dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, G'uiˬsha laꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon le G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui shiˍ k'ai piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, gu hehˇ ve, bon lawˬ piˇ ve, chiˇ aꞈ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh ceˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ la, maˇ g'a g'euꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ Kawˇlawˇshehˇ ceˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw biˇ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha geh lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ bon hkawˇ tuˬ lawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve, chiˇ mvuh ve, lawˬ hkawˇ ve maˇ paˇ paˇ-e te leh ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la maˇ g'a lawˬ. Ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ hk'aˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ gu hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ biˇ la tuˬ awˬ pon te laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ lonˉ lehˬ le Kawˇlawˇshehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ maˇ te sheˍ htaˇ, G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ bon lawˬ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ ve le, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ nawꞈ la chehˇ ve, uiˍ la daꞈ la chehˇ ve le, 10 hk'awꞈ kaꞈ gaˬ la chehˇ peuˬ ve, yuˇ ve hkui sheh awˬ hk'aw lo yuˇ huˉ yiˍ k'ai chehˇ g'a chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ shiˉ le awˬ lehˬ k'oˆ hk'awꞈ kaꞈ ngaˬ hui keu taˍ ve le, te chehˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le awˬ pon teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ bon hkawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve le. Chi hk'e ve kanˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ laˇ chehˇ ve tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh le, ceˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ le ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ laˇ chehˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ nawꞈ la chehˇ ve, uiˍ la daꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ le beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hk'a g'aˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ daꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve ngaˬ hui ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, ceˇ caˬ ve teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi k'a gaˬ le G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te laˬ g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. K'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh bon lawˬ laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ le, nyi ma awˬ taw hk'aˇ g'a G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ bon hkawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ bon hkawˇ k'oˆ tuˬ htawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ leuˇ puiˉ ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui liꞈ hkuˆ awˬ hk'aw lo hk'a leh bvuhꞈ taˍ leh le teˇ chehˇ peuˬ teˇ chehˇ, teˇ law peuˬ teˇ law le hk'a leh hkui tcuhˉ tehꞈ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ bon hkawˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yuˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh le daꞈ ve cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lo, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yuˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ le, shu Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ yuˇ htaꞈ hpeh yuˬ ve, yuˇ htaꞈ nyiˇ yuˬ ve, yuˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yuˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ dawˇ hkiˉ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh, yonˍ tcuhˆ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ liꞈ chi teˇ piˇ htaꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve, awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hk'a g'aˇ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ ve hk'aw tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve, g'a mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon haˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yuˬ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve lehˬ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha geh lo yuˬ k'ai leh, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon chi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo g'a tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn awˬ lawn cawˬ ve, awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ taˍ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˇ tuˬ lawˬ hpehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hteˇ leh ngaˬ hui caˇ daꞈ k'awꞈ daꞈ g'a leh, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo tawˍ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ g'aw nyi chiˇ mvuh tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ bon hkawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lawˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ bon hkawˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh bon lawˬ bon hkawˇ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh bon lawˬ bon hkawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Bon maˇ lawˬ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui paˇ k'ai tuˬ yoˬ. Sho k'ai ve, sho k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ va g'a ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, chaw uiˍ teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ yawˇ hui htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui gu faˍ ve yoˬ le. Hk'a lehˬ le, maˇ taˇ k'aꞈ hk'a taˇ yuˬ taˇ leh mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ le, G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, peuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ e leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ tuˬ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ bon hkawˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, teˇ nyi le, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ daꞈ k'awꞈ daꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ e leh G'uiˬsha geh bon lawˬ bon hkawˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ awˬ yanˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ a veuˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ e leh G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lawˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ la leh, hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ ceuˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ htawˇ, bon lawˬ ve hk'aw lo tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ.